Haino hai lamsogo khajani takhuk tei bukhuk songrokno Somung channel tini khe twi phaijak kha kuisa bahan songnani hinwi. Phaidi hwnkhe bahai khe kuisa bahan kothok khe songwi chaimani ani video paisak nai tongdi khe norok nugwi manano. Age ang nana song songwi charwmani no muitu narwgwi ang tini songnai hwnkhe norok bai bo share khainai hwnkhe ani video no paisak norok nai tongdi. Nahadi kuisa bahan, nogo khungnai kwrwi kwraknai kwrwi ba bazaro no khugwi kwrakrwi twi phaikha ekdom kuisa nahadi bwswk thwi ekdom kuisa chakhe kaham se. Oswk kotor kuisa, mane piece khairwi twi phaikha ta, hwnkhe, mane bisi kotor buya, bisi chikon buya, medium size ta. Hwnkhe kuisani sago thwi bangmani, hwnkhe kuisa chakhai belaino chini sago bo thwi khao, abo jotono saimano. Hwnkhe kuisa chama kaham se, norok kuisa chadi, belaino kaham khe obono tabuk poriskar khe sui naganai khe agi hwnkhe kuisa rok suya khuk bai khe hwnkhe no kwragwi direct no songmani ang mokol baithang bo nukha. Songwi charwmani karon kuisani thwi belaino kaham po. Khe agi rogo nana songrok hwnkhe kuisa thwi rok se narwgo ang nukha mokol baithang abo hai. Khe chwng khai tabuk tamoni sanai selengma kwbang da hwnwi sanai chwng khai tabuk sui chao ta tabuk hwnkhe. Hwnkhe nahadi poriskar khe sunai, supano kuisani sago belaino thwi kwbang kwchak wngwi tongo nahadi sui pai phano ang suwi nakha. Khe ta kisa baja serwi nanani bagwi kisa mane rakthok rakthok khe nanani bagwi ang som rwkha kisa tei swtwi kisa rwkha. Bono mix khaiwi swrapsa 15 minute rest tonwi tongnai nahadi mix khai rwbaikha. Hwnkhe yang 15 minute rest tonsini khe ang phantok bai songwi chana hwnwi phantok thaitam nakha, phantok kotor kotor. Hwnkhe obono bo helep bai gwnai phantokno bo ekdom kuchi kuchi khe helepnai. Nahadi mo hai khe helebwi nakha phantokno bo ekdom kuchi kuchi khaino helebwi nakha. Obo hai khe ta hwnkhe chikon jat kolok phantok kolok chikon jat hwnkhe teisa rubui rubui wngo hwnkhe omo le kotor jat ba. Hai phano kok kwrwi phantok khe phantokno omo bo haino kaham khe songwi chaimano kotor jat bai bo. Khe phantokno kaham khe suwi tonwi tonnai twi kaham bai no sunai karon phantok belai twi kaham bai sunani dorkar, hwnkhe belai phantokni bo kosto tongo ta, aboni bagwi yakrok sitrai ma thango phantok helep khe. Nahadi sui akui ready khe tonkha, tabuk side khe tonkha, songwi mankha, hwnkhe tabang o jorao kuisano kisa baji nagranai ta thok kutungo. Karai bok saka, karai bo twi rankha, hwnkhe ang thok ri rwkha, ang refine bai no songnai hinwi, om bai no bajiwi songnai hinwi nakha, norok nangkhe horwa thok rwbai phano songwi mano thok kwchak bai. Hwnkhe thok tungwi phaikha hwnkhe tabuk ang kuisano kisa senai mane rakthok rakthok khe nanai ta aswk baja kwchak khaiya. Hwnkhe bisi khe bisi ragwi thanai se aboni bagwi. Hwnkhe obo hai khe no kisa kisa bajiwi nanai ta. Hwnkhe bajiyawi bo songwi chai mano norok nangkhe bajiyawi bo chadi. Agi to nana songrok to agi bajiyawi no songo borok to. Hwnkhe subo suya songma nugo abo hairok ta. Hwnkhe nahadi kisa, mane kisa baji khlaina kha nahade bo hai khe, hwnkhe obo jotono tabuk tikhlai bai sinai je tongmani, puila hwnkhe omo pai taisa haino hai serwi na phinai ta. Omo haino rakthok rakthok khe nakha baja kora khlai liya, hwnkhe tabuk haino hai rwphi unai obono bo haino serwi na phinai. Obo hai kheno jotono seri tisa bai sinai ta je tongmani jotono kisa kisa rakthok rakthok khe nanai ta. Nahadi aswk kwbangma jotono kisa rakthok rakthok khe ang thogo bajiwi nakha. Khe ang o thogono mui bo songna ba tabuk o thogono mui songnai. Khe tabuk ang tejpata kaisano kwchar twi khai chiri rwkha. Hwnkhe tabuk tejpata rwmani yagulo moso kwthwi kainwi ri rwano, belaino tejpata tei moso kwthwi hwnkhe mui motom khaio ta, hwnkhe ampore asta jira kisa ri rwnai, nahadi asta jira jokhon kwchak kwchak wngwi motomwi hai khe hwnkhe no ang o jorao piyaj ri risinai, nahadi motom bahai jib jib wng tongkha jira bahai hwnkhe o jorao ang piyaj ri rwkha, hwnkhe piyaj no kisa helebwi bwthap bwthap wng tongma ba kisa swkagwi ri rwano, hwnkhe obono piyaj no kisa norom khlainai ta tabuk. Khe nahadi noromwi phaikhe piyaj sijagwi tongo, hwnkhe o jorao hwnkhe ang moso kwthang, tarpore hasing risum huljakno ri rwkha. Hwnkhe ri rwmani yagulo hwnkhe obono bo piyaj bai baksa mix khai rwnai, ekdom obo bo munani nango. Mane kwthwng wng tongya di ba moso rok, oborok hasing rok, risum rok jotono kumun khlainai, obo hai kheno piyaj bai baksa mix khai ri rwkha nahadi. Obono kisa mane kisa muphunai nahadi tabuk hwnkhe kolwi naikha hwnkhe srapung srapung hai wngo, karon munani digi thangkha obo hai ta, hwnkhe hai phano kokolwi tongna nango ta, hwnkhe bising hwnkha khe tola khamwi thanai se, aboni bagwi kokolwi tongna nango. Nahadi omo hai kheno kolwi tongkha, hwnkhe tabuk ang som rwnai ekdom chamus kuplung khai rwkha, hwnkhe tabuk taisa ri riphinai, tei chamus ada ri riphikha, hwnkhe norok bwswk som kwprapsa ulo nangya hwnkhe ulo bo rwi mano, hwnkhe swtwi 1 chamus rwkha, swtwi 1 chamus rwmani yagulo tabuk jira powder 1 chamus ri rwano, hwnkhe tarpore khe doina powder 1 chamus rwano. Agi hwnkha hwnkhe jira rok hulwi chao ta, doina rok hulwi chao, hwnkhe belai no mui thogo. Tabuk khai powder mamang rwi chao, nahadi omo hai mix khai rwkha. Ta khe powder hai jatiyo mamang chamani bagwi taste alada ta, norok hulwi chai naidi, belai no kothok. Jira rok, doina rok hulwi mui chamani no thokmani onyo rokom. Hwnkhe omo bo, omo hai khe chakhai bo thogo, chwng khai ba powder chawi loi wngkha ta, he diba? Hwnkhe tabuk mosla rok mix khaima yagulo hwnkhe ang phantok rwi rwkha. Phantok rwi rwkha, phantok rwi rwmani yagulo hwnkha khe nahadi kaham khe mix khainai, mix khaibainai jotono mosla rok bai hwnkhe ang tabuk hor kom khaino tonwi tonjak, tamni bagwi hwnkha khe phantok to dry ya diba, aboni bagwi bono hor kom khaino phantokno kisa moji rwna nango, aboni bagwi hwnkhe hor kwbang khe khamwi thanai se, aboni bagwi norok sob somoino phantok rok twi dry jatiyo songphuru hwnkha hwnkhe hor kom khai rwdi ta, hwnkhe ta kolwi mix khai rwbai khe tabuk kholobwi bono tonwi tonai, hwnkhe srapsa kholobwi tonmani yagulo taisa haino hai kolwi naiphinai ta. Nahadi, ekbar to kolwi rwna nango, kisisa bwtwi nongkhorkha, norokno nugwi tongkha, norokno phunukha, hwnkhe tabuk kisa haino hai taisa kolwi rwphinai. Phantok kai mojina se suru wngkha, karon phantok to norom kutung nangkhaino mojio he diba, hwnkhe aboni bagwi taisa haino hai kolwi mix khai rwkha, hwnkhe khe tabuk taisa haino hai kholobwi tonphinai hor kom khaino, taisa kholobwi bono kaham khai kholobwi ri rwnai ta, jate phap thangya twi khaiwi. Amoni pore hwnkhe nahardi haino hai khulugwi naiphika hwnkhe nongkhorkha, bo hai phantok rok mungkha, ekdom phantok muna se gelena se surungwi hai khe ta he diba, hwnkhe o jorao kaham khe bono taisa haino hai kolwi ri riphinai. Hwnkhe kaisa koimung norokni thani, norok jodi no ani channel o kwtal wngwi tongkha, hwnkhe norok ani channel no subscribe khai rwdi, tei ani video no like ridi, tei share khaidi nokni friends tei family rokno. Norokni hamjakma ang belaino nango, swkno hambai. Nahadi ang kuichano bo ri rwbai khe jotono, karon mosla bai phantok bai kuichano bo kisa mix khaina nango hwnwi, aboni bagwi. Hwnkhe hor kom khaino kuicha bai phantok rokno mix khaibai bo hor kom khaino tonwi tongnai. Tamni bagwi hinkhe khamwi thanai se, karon oro kunu bwtwi kwrwi, aboni bagwi hinkhe abo hai ta. Hinkhe sabo sabo kuicha thokjak norok ano comment swidi, norok ano comment swiya ta tongdi, comment swidi. Norok ano kheno comment rogo bai mwnai rok hwnwi, mane comment swio kok kaham kaham, aboni bagwi ani belaino kha srango, kha tongthogo, norok bai abo hai khe kok sai ma tongmani bagwi. Nahadi haino hai kolwi riphika ang, obono mane hor kom khaino kolwi tonwi tono ta, nahadi thok kasaka, kolmang kolmang thok kasaka, swrapnani chengma hai wngkha tola digi, kunu bwtwi rok kwrwi kha, jotono ran bai khe obo thok se kasai tong sio, hwnkhe tai tabuk hwnkhe ang twi tunglulu ri sinai ta, twi kutung ri ri sinai. Ekdom bwtwi kwbangma khaino ri rwnai, tam bagwi hwnkha hwnkhe kuicha to muya kho he diba, kuicha to haino kisa se baji na kho hwnkhe, hwnkhe o bwtwi kwbangma baino kuicha no muphunai ta bo hai khe. Nahadi aswk kwbangma bwtwi ri rwkha, tabuk kolwi ri rwgranai, kolwi rwnai khe phantok bo teibo kaham khe golinai ta ekdom. Obo hai khe nahadi kolwi ri rwkha, hwnkhe twi kutung rwma ba kutuknani logi logi no surungo ta twi tunglulu ri rwmani bagwi. Hwnkhe twi kutung rwkha hwnkhe mui dati no muno aswk mane tongna nangya ta lerwi haiya diba, hwnkhe colour rok bo baya wngo ta bo hai khe twi kutung ri rwkha hwnkhe. Nahadi tabuk kutuk rwnai, nahadi kutugwi phaisukha ekdom khe ekbar kolwi ri rwano mui bwtwi rwi kutukmani ba. Hwnkhe norok koila ta tongdi, saka o bwtwi hai nuk tong phano tola phantok gonong tongmani bagwi swrabwi khamwi phano mano. Aboni bagwi norok kokol di, koila ta tongdi, hwnkhe kol kha hwnkhe se phantok bo kaham khe gelenai, hwnkhe mui rok bo ros wngo ta, aboni bagwi phantok rok gele kha hwnkhe. Nahadi obo hai kheno haino hai kolwi ri riphika ekdom bwtwi ranani surungwi tongkha, kutugwi tongkha ba. Gono wngwi phai tongo ta, abo hai khe. Hwnkhe haino hai kolwi riphika. Nahadi bwtwi rankha tabuk khai ekdom phantok rok bo jotono goli thamaikha. Norok nugwi tongkhana, ekdom bwtwi kisman kwrwi khe nahadi, ekdom phantok gelai thangbaikha, kuisa bahan simi se nukjagwi tongsio, phantok rok khe jotono goli thangbaikha. Hinkhe o jorao nahadi, ekdom phantok gelejak. Hinkhe o jorao ang tabuk gorom mosla kisa ri rwna, norok thani kwrwi hinkhe ta rwdi, tongkha hinkhe rwdi ta, gorom mosla ri rwna kisa. Gorom mosla rwui tabuk haino hai mix khai koli ri riphinai. Gorom mosla rwui mix khai koli rwkha, ekdom gravy wng sukha, nahadi norok nugwi tongkhana, kunu phano twi kwrwi khe abo pura phantok mamang gelewi songkha. Hinkhe aboni bagwi ang tabuk hor bo off khai rwsinai, gorom mosla rwbaimani yagulo ang hor off khlai rwkha, hinkhe tabuk ani yago doina bwlai tongo, ang doina bwlai rwi motom khai chasinai. Hinkhe norokni yago kwrwi hinkhe ba ta rwdi, tongkha hinkhe ba jeskhe phano rwdi doina bwlaino, belaino kothok obo hai khe, hinkhe tak doina bwlai rwbaima bo kisa koli ri rwnai. Norok nugwi tongkhana hor off khai rwkha hinkhe phantok bwswk ekdom gravy wngwi thangkha, kunu phano oro kuisa mang se nahadi, phantok rok kunu phano sijak liya oro o. Ekdom obo hai khe phantok no goli rwi chakha hinkhe belaino thogo ta obo hai khe. Khe tak 15 minute bono haino hai kholobwi tonai, doina bwlai rwmani bagwi, doina bwlai rok bahai rok muiyo motomo hapgra twng. 15 minute kholobwi tonai. 15 minute yagulo nahadi ang kaisa plate o khai tikhlai nakha, ekdom motom jip jip wngwi tongkha, doina bwlai bahai. Belaino kothok, norok chai naidi, obo hai khe phantokno goli rwui ekdom gravy khaiwi belaino kothok, omo bai mai sapigwi chakha hinkhe norok ata ruti rok bai bo chai mano ta, abo hai aswk gono wngmani bagwi ata rok bai bo chai mano. Hingkhe kha khaio norok buji mankhana hinwi, tinini bagwi swngning sitwng, norok bai taisa haino hai malai phinai next video o, jotono no hambai.